Huk munay llaqtachapis kinsa khuchichakuna tiyasqaku. Sullk'a kaqchakunas sapa p'unchay qinankuta tukaykuspas tiyakusqaku. Kuraqkaqtaqñasi aswan yuyayniyuqña kasqa. Huk p'unchaysi sapanka khuchichakunaqa wasichankuta ruwayta qallarisqaku. Huch'uy kaqchaqa ichhumantas wasita ruwasqa. Hukaq kaq khuchichañataqmi k'aspikunamanta wasinta ruwasqa. Kuraq kaqtaq wasinta allinta ladrillo nisqamanta allin chuchu sayananpaq ruwasqa. Paykunaqa yacharusqakus huk hatun atuq muyupayamusqanta. Hinas khatataspa manchakuymanta huch'uy kaq khuchichaqa wasin ukhuman haykusqa pakakuq. Atuqtaqsi chayta rikuspa ichhumanta wasichataqa phukuyta qallarisqa, hinaspas wikapakusqa wasi. Huch'uy kaq khuchichaqa wayqinpa k'aspi wasiyuq wasinmansi phawasqa. Kay k'aspikunaqa mana atuqpa phukunanta hark'asqachu, aswanpas kallpawan phukuqtinsi kumparparikusqa hukmanta chay k'aspi wasicha. Iskaynin khuchichakunañas kuraq wayqinkuq wasinman phawaylla ayqikusqaku. Atuqsi chayaruspa phukuyta qallarillasqataq. Kay wasiqa manas k'aspimantachu, manas ichhumantachu, aswanpas ladrillo nisqamanta kasqa. Hinaspas mana atisqachu kay ladrillo wasita phukuyta atuqqa. Ichaqa atuqqa mana atispañas wasp'akunta winakuyta munasqa. Ichaqa khuchichakunaqa ninata hap'ichisqaku chayta rikuruspa. Kay supay atuqqa anchatas qaparikusqa chupananaymanta. Imanaqtin kay kinsantin khuchichakunas kay wasp'akunta haykupakushaqtin ninata hap'ichimusqaku. Hinaspas chupanta kanarusqaku. Chaysi atuqqa kinsantin wayqintin khuchichakunamantaqa phawaylla ayqikusqa. Chay p'unchaymantapachas khuchichakunaqa kusi tiyakusqaku, atuqta allinta yacharachispa. Ichaqa atuqqa mana hayk'aqpas chay llaqtakunata kutimusqañachu.